Iqnan khawf meuq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf, gaq-eu aqyuif nyir deuq khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan par dzawgeuf kar-euq. Tsaq-eu jeq-anr tsergeuf-awq. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr tser-awq. Maqngeur nar, tsertsaq-euq tsawrhaq, arlawq, aqdui daefzir lafkhoer tsertsaq-eu loq mae, arlawq. Maqngeur nar khawf, tsaq-eu jeq-anr tser yaq-eu loq mae, arlawq. Maqngeur nar khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr tser-eu loq mae, arlawq. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer, Maqtaeq yawhuiq 13 yawzaq 44-anr aqduimaf dawqpae taqtaq-euq ma, arlawq. Myawq pov-eu tsawrhaq tiq ghaq, daeyar tiq kawq-anr yawr poeq-eu myawq mawr ngae, daeqkaq yaf-awr nae, laqkhaq caertavni ghofler-awr, aqyawf-euq myawqganq kharjav anqdzae jir-awr, daeyar khoerkhawf zeur-euq mae laer boftaq-euq mae, arlawq. Myawq pov-eu khoerghaq, aqyawf myawqganq anqdzae jir-awr daeyar khoerkhawf zeur nmr lor. Maqngeur nar-aq, maqanqdzae ni maqzeur ni jawr nmr lor laer tserpaq-aer tsaqlar-euq mae. Teumirnae, tsaq-eu jeq-anr tsergeuf laer uqdzan taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf luf ma, arlawq. Iqnan nga taq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv-anr tafler-awr cuiv ghaq yurgeuf mawf mir-a, arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bawrtsanq-anr bae Miqyaer aerdawq maqgaq ler-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer miqdzaq arlawr bidov lar-awr nae bitov-euq mae, arlawq. Khoer-euq garkawv gar boftaq nga laer ngeur nar, Jarlif yawshuif-anr Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 14-aer boftaq-euq mae, arlawq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 14-anr boftaq-euq mae. Jarlif yawoer lafkhoer gui ngaejawr-aq, bawrtsanq sanqbof yawhuiq 21 bae gui nar yamawr mae, arlawq. Heugar Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 14-anr jawr boftaq nga. Bawrtsanq-anr Morseq arlawr khanqtur-euq lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq zaqmar-anr khanqtur taef-a laer boftaq nga, arlawq. Hawr-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir-a daefni, aqyawf khanqtur gar yadaq taef-a laer boftaq nga, arlawq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu laer, miqdzaq arlawr dovlar nae bitov-euq mae. Miqdzaq arlawr dovlar nae bitov ngae, tsawrhaq laev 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 shir duidui mae. Tsawrhaq shir duidui-eu baqdanae, Morseq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Aqda Miqyaer-anr gur-euq mae. Aqda Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Khoerngae povjawr Aqda Miqyaer jov-aer naeq nga. Guiqshuir taf uiq-awr nae, guiqshuir-euq mawrkawr, arlawr mawrkawr taev-awq laer, guiqshuir nae arlawr-euq mawrkawr taev-awr khanqtur-awq laer aernaeq mae, arlawq. Khoerlof-aer naeq ngaejawr-aq, Morseq guiqshuir laer uiq-awr nae, arlawr mawrkawr taev-awr khanqtur mae. Arlawr mawrkawr taev-awr khanqtur gar khar haw deuq taqler mae laer Aqda Miqyaer aernaeq-euq mae. Arlawr mawrkawr khanqtur taq-euq gar maqhaw deuq-aq maqtaqler-a laer. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawr mawrkawr bae haw nmr lor. Maqngeur nar, arlawr, miqdzaq arlawr nae tov-euq nargawr khoer yawqha yawqha ya nmr lor. Yawqha yawqha laejae nae ya nmr lor laer, heulof-aer garma nyiq kanr danrlar-euq mae. Haw-eu deuq-aq taqler mae, yaghaq yar-eu maqloq ni. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmya ghaq maqjan-a. Haw nar taqler mae laer aer gar maqjan-a lawq. Haw-awr taef-aer haw nae jov taqler-eu laer, haw-awr taef-aer haw-awr nae jov taqler-eu laer yaghaq maqyar-euq gar laer, saqlaq ghof jov-ar maqir gar, yaghaq maqcawv gar, yaghaq maqgaq ghof gar laer maqjan-a lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teu baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq tserlaeq gar yamawr mae. Tserlaeq baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq shirbyov-euq mae. Aerkhawf, Morseq aer gar jan-awr nae arlawr-euq mawrkawr bae haw-eu deuq taqler-euq mae lawq. Khoerlof durni iqnan haiq gar yawzaq 15-anr par haw ngae, tsawrhaq-euq zaqmar jir heulof-aer khanqtur gar yadaq taef-a laer boftaq nga. Zaqmar kharjan deuq maqbyav-aer zir yadaef taef-a. Zaqmar jan deuq maqbyav-ir yadaef mae. Zaqmar jan deuq kakhof-eu jeq-anr za mae. Zaqmar jan deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Zaqmar jan deuq Miqyaer-euq mirkhanq yajawr mae laer aer ngae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqjan coer-a lawq. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqjan coer-a. Zaqmar taef-aer Yeqsur-anr taef-aer jan nae aqjeq parya laer maqmr maqshar-euq gar maqlaejae-euq gar laer, arlawq, yawqha yawqha maqlaejae-euq gar laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawf khoerlof-aer dur mae lawq. Iqnan tsawrhaq deuq, tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha mrshar-eu yawmuiq jeq nae, yawqha laejae-eu jeq nae, yawqha-euq ghaq nae Miqyaer mirkhanq jawrle laer laejae jir ghawqmya jawr mae lawq. Aerkhawf haeqgar Miqyaer-euq jarlif lafkhoer boftaq, Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbyav-ir zadaef mae laer aertaq nga arlawq. Yawzaq 16-eu bae haw ngaejawr-aq, Zaqmar kharjan-eu deuq maqbyav-ir yadaef mae, maqya cawv-ir-a laer aertaq nga. Aqgar yawzaq 36-eu bae aqduimaf par haw ngaejawr-aq, aqjox yamawr-eu nga. Zaqmar jan deuq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae jeq. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza jeq. Miqyaer nuima paer-eu jeq aqyawf khoertav jav-eu mae. Aerkeuv mawf-aq, Zaqmar-anr maqjan deuq-aq siqbur lanma ya ir mae. Zaqmar-anr maqjan deuq-aq yarkhaq dar yadaq-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq dar-eu gaq. Heugar yawzaq 18-aer haw ngaejawr-aq, Zaqmar-anr jan deuq-aq yarkhaq dar gar maqya daq laer aertaq. Zaqmar-anr maqjan deuq-aq, nymq-mr nae yarkhaq dartaq gar yadaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Tormar-iq aqduimaf, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan nmr lor. Maqngeur nar aqduimaf yawqha-euq ghaq nae laejae laejae-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflarni Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ni laejae nmr lor laer garma nyiq kanr tser paq ghae mae lawq. Teumir aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tsergeuf-eu jeq nyiq jeq jav-eu lafkhoer aqgeu hmq tser nmr. Ngar ghaq bifmawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq hmq tser-awq laer ghaq bifmawf mya. Miqyaer nuima tsaq hmq-aq, arnyaf laejae-eu maqloq ni, arnyaf ghaqshar-eu maqloq ni, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nar, maqbyav-ir zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Aqmeq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf nar, kakhof-eu jeq-anr za-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nar, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nar, mq khoertav Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae, yawqha-euq nuikhanr yawqha geufmawf-eu hmq-anr tser-eu navmaqtser, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr aqduimaf tsergeuf kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.